Jotono lamsugo di porjorani blog ke ang omo blog mane video tabuk je klai tong mani ke omo 10 ta rok time ke haifana ang di porjorao norok bai share klai nai ke jotono khaka hamjanogo khaka hamya pharo tabuk ang iko thaipung buslui iko saitongo ke saiti tuino norok bai kisak kok lamrok chanamusungota ang ke naidi o sengsaro tini ni hai sal eba sal brum sal baksa ke ba mamui songnani pailaya hulaya baksa ke ba mane mamui busai busa ni bagai tai bihik busa ni bagai chela ni bagai bo tai burin bagai bo okok okay mane baksa bihik busa no bahai ke borok ni lifestyle no nai thok ke tuidului telangnani mane pailaya hulaya asake kosto khlai dong porasona ni bagai bo tai joto ni bagai ta mane family no nai thok ke tuidului telangnani bagai borok sak jorom soyoi mane supungui tonu family rok no ta hayadi ba norok bo comment khasadi hayadi ba na hinke pailaya belai khno sak sacrifice klayoi mane chaya nungya klayoi bihik busano supung na bagai tai lifestyle no nai thok ke ton na bagai kosto khai dong hinke buribo sem omo haino busai busani bagai pungai keno tini tam songke thokjak no bahke songke mai te kisa kabang chai mano te kisa healthy mane somung songkang ke borok thokjak nai bobo borok ni mane chajak mani mui chajak ya mui abo haiwan chugui no samung khlai tong jawo tai jo to nok ni samung tangoi mane joto organize khlai nai thok khlai busai busano tonu nge abon bisingo tabuk tam nukhajong baksa kheba oma busai busano khibui alkatla alka buribai bhik busano khibui alka buribai se nukhung khana khalaina ni pala nge abo belekno warma singsa pok yada norbo comment khaisadi manai mare kising tai joto jara sikito jara gian ganang rok norok comment ke sabedi anu video bising tui ang belekno bokha hilik khetini ang norok bai share khlainya musungo salbrum mujung okok no khanawoi belekno bokha tongthok ya bon bagin ang tini norok bai okok share khlainya musung tongadi okay ang kisa omono ngko khlai ngko hinke okok rok khanawoi nugui tai belekno wanama singsayada belekno selema singsayada norok bo comment khaisadi baksa keba burui busa ganang busa makni mak thamni buma chela siklano tui kharai thangu baksa keba chela busa bini bo semno busa makni mak tham abhik busa no khibui buri sikli no tlangai kharai thangu amo boroni ingko phaiga boroni ruk phaiga boroni surungmung phaiga amo belai no somas ni bagai belai khno mane belai no chaya belai khno phurungmung chaya next generation ni bagai belai khno phurungmung chaya mo hayadiba norok comment khasadi amo bahake hamnai jung jotono pal baksa jara amti ingya rok jara kahamwan chuknai somas ni bagai eba society ni bagai abo belai khno immediately jung khorang rina nangnai jung salainya nangnai kami amchai town bebang thayono obo haitongnai rok ni no jung borok no khaka hambai bujukna nangnai tamni himala next generation chini jokhon abusa rok jara khibi kelangnai rok toroi lok ui ngko khangke bongni bekha pathor haingnai bongni bekha belai no holong haing thnai afruke tamungnai belai no wanama singsa hayada hingke tongari ang omo kitcheno tlang thanai tabuk iko kitcheno phaiga ang kitcheno hingke belai no wanama singsa belai no jora short tabuk hingke iko tabuk bermari sinai oro hingke muya kisasa yak ulo iko morenai kisasa yak ulo iko som kisasa som kaham ke nuk nable nora ke bele no wala masing saya da ke taitam khlainya song tutui no bokroko okok rok phayo
Hingke ba norok bai share khlaigang iko abo Facebook kaisa rnai hingke tabuk amo Godak ni bagai iko amsuk heno enough tui hello bui mu phurnai tabuk okay hingke ani Godak thodo thokno tini norok comment khanya tapok di tai ani o mui songmani song tutui no haifono bkhabele no kebang wansukjak tamhin male iko yang samung khlai mui kutugui tokha Godak mun mani yaklo angu fish no iko mobile haike khlainyai o phok chamas bai hingke yaklo ang kunrupui rok rui mukuni janai ta hingke yaklo ke iko yang khaksa fish fry choli bano iko hingke ang fentolau phaijau ka belai no kolom kha ayang mui rok boksai kap kha khaksa fish fry khaksa Godak hingke ang mono sang khai tai nagarana yaklo ke ang thanai ta taisa nai phinai ta mono chagarana okay hingke iko khaike klugui janai hingke belai no kolomi tongkhang ijorawo hingke chatutui norok bai ani blog asa jora tui no ang muthak sinai norok ani blog tai ang je video sinamani bahing jakha je kok thai ang samani norok abo bahing jakha norok comment khanya tapok di te tong norok cha jakha hangke kolom tui hui tong ang tabuk makhang phunuknani se belai no taf hingke norok ani belai no kolom jak iko hingke fentolau ang tabuk iko mono chawi orona an blog no thak sinai jotona hambai norok pulen tumi pai thak jora nai tongma bagai tini ni je kok samani norok bo suggestion redi chini society no bahai ke hamra nai chini thinang ni bagai belai no hamya kok omo hingke bon bagai ni chung je mansak share khlailai nai te bahai ke hamri mano abo chung chap lai na haya diba jotona hambai haina hai te ke sa blog malai phinai te ke sa video rok malai phinai okay